O kusabi ko ashiki khehirlo. Chinas na kya? Wah. Aksam kawa ashihi wa. O hiye kushle pan kya? Ashiki kha. Nong ye trisha na trisha maga hi woi. Woi. Ashiki kha. Hi guys, welcome back to my channel. Aro etu aji la sabji tu etu gahori mangso ase de, gahori matha de. Etu gahori la tang. Aro etu carrot, piyaz, lasun sob mix ase. Aro etu moi la kukai ase. Aro etu moi la buini la mota amaksha ase de. To moikhan aji tinjon milai ne etu khabo. Sabi. Cho, suru ase de. Oh, piyaz, lasun, sob kacha kacha de. Oh, first bite de. Moja. Over taste. Moja hai moja. Ekdum taste ase. Ye, ini bhi hai. Mamuli taste de. Etu carrot la pata ase de. Wah, enika lagai na khai ekdum mitha ase. Lasun bi enika khabo lage de. Mangso kha karne na. Gahori la tang. Amle alu pesa na. Tang tu eman mitha ase. Eman mitha ase tang tu. Mamuli taste nai de. Enika tomato rakhibi. Lasun bi enika rakhibi. Enika hobo. Mangso ekla enika khabi de. Ekdum moja ase de. Etu chutney logote enika mix kurina khabo. Gahori matha eman dangor toh. Tinjon manu toh khai khotom nahoise de. Etia duijone ase hoile bi etu bi khai khotom nahobo, bishi dangor ase. Etu last khai dibo. Apni moi la enika khabo mon thakile moi ke comment kuribi. Moi invite kuribo apni ke. Hoile bi mangso toh apni kini na anibo lage de. Banai na toh moi khilai dibo. Hoise matha toh lage mane khabo. La, la, la. La, la. Mamuli taste nai etu. Restaurant te etu banai nishina banai ase de etu. Etu moi la kokai Delhi te Naga restaurant te chef thakise tai. Tu tai itla tate kinika banai, enika banai ase. Khabole toh ekdum mitha ase. Hoile bi tinjon ekla toh khai khatam nohoi toh. Kam se kam panchjon, choijon manu para khabo lagibo etu. To thik ase, video tu imane kuribo. Aro next video tu log hobo. Video bhal lagile like, share, subscribe kuri dibi dei. Cho, next video tu log hobo. Bye bye.